Nxangu ya Vutsonga hi Professor Tinyiko Maluleke. Vutsonga i vumunhunene. Byi tumbuluka le ntsongeni, ntsonga yin'we leyo phisa-dzana. Ntsongeni wa Vutsonga tso. Vutsonga xidzi i ku nyoxa, ku nyoxa ka nyoxi, nyoxi ya vulombe, vulombe va tsongolelana, vulombe byo tsokotsoko. Vutsonga a byi tsekatseki, futhi a byi tikirheti. Vutsonga a va dlidlimbeti, hikusa a byi tseteleki. Ka vulaka a byi tshuteleki, byona ka a byi ceceleti. Kambe ke bya tsetselela, inaka ni ku lekelela, ni ku seketela, ni ku hlekelela. Vutsonga a byi yeyisiwi. Loko wo byi tseketsela, u vuya u byi tsukulela, u tendla ximita-ntsengele lexa mbilu ya xirhengele, na nsindza leri honyololo, ra nkolo lowu homboloka. Vutsonga bya ku ololoxa. Hi lawa.